Incwadi kaMalaki isahluko sesine iyafundeka, ngokuba yabonani iyeza imini evutha njengeziko, baya kuba ziindiza bonke abakhukhumali nabenzi bonke bokungendawo. Iba lenye loo mini izayo, utsho uYehova wemikhosi, ingabashiyeli ngcambu nasebe. Ke kuni, nina baloyikayo igama lam, ilanga lobulungisa liya kuphuma, linophiliso emaphikweni alo. Niya kuphuma nidlobe njengamankonyana esesitalini. Nibaxovule abangendawo, ngokuba baya kuba luthuthu phantsi kweentende zeenyawo zenu ngemini endikwenzayo oku, utsho uYehova wemikhosi. Khumbulani umyalelo kaMoses umkhonzi wam, endamwiselayo eHorebhi ngokusingisele kumaSirayeli onke imimiselo namasiko. Yabonani, ndiyakuthumela kuni u-Eliya umprofeti, ingekafiki imini enkulu eyoyikekayo kaYehova, wobuyisela iintliziyo zooyise kubantwana neentliziyo zabantwana kooyise, hleze ndize ndilichithe ilizwe ngokuliphanzisa.